Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaar Network, ŋa ali bisimilla. Moo miŋ too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi moo bulu miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, ŋa diyaamuta jamaalu la kuu la, miŋ keta Ousainou Darboe ti, a ye yitandiroo ke. Alhaji Ousainou, a la ɲaatonkayaa United Democratic Party, a ye kata kuwolu minnu ke, a keta ɲaatonkoo ti ɲaameŋ na, approaches miŋ ye a loŋ ko wolu le keta. Ousainou ye muŋ ne ke bankoo diŋolu ye, a ye muŋ kata kuŋ siifaa le ke, a looɲaa, fo bii United Democratic Party futata sanji 28. Kewo ɲiŋ fele a be diyaamu la. A ye yitandiroo ke dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be patiyo kono bii, maŋ fahaamuroo ke patiyo a ka taa ɲaameŋ na, walla patiyo ɲiŋ sunkuruta ɲaameŋ na, muŋ ne ye Ousainou Darboe sii ɲaatonkayaa koto. A ye miŋ bee fo wo kono, ali be a moyi la le. M be duŋ na wo kacaa koto ka ali lamoyi kumolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, Lamin Gassama Forum, ŋa moo bee kontoŋ. Mennu be lamoyi kaŋ forumoo ɲiŋ kono, aniŋ mennu bi naa lamoyi la forumu koteŋolu to, ŋa ali bee kontoŋ, Gambia diŋolu. Bii n na kacaa bundaa be ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko jumaa le mu Ousainou Darboe ti. Aniŋ muŋ ne ye a tinna Ousainou Darboe tambita UDP ɲaato ka ke i la flag bearer ti. Bayiri niŋ i ye a je m bi naa ɲiŋ kumakaŋo kacaa la, dindiŋolu be siyaariŋ Gambia bankoo kaŋ bii, mennu maŋ a loŋ muŋ ne ye Ousainou Darboe ke UDP ɲaato, wolu ye a miira le nuŋ ko Ousainou Darboe le ye UDP loo. A keta wo dindiŋolu doolu bulu teŋ ne, doolu mu luntaŋolu ti, doolu mu dindiŋolu ti. Wo be siyaariŋ Gambia na politikoo kono, sakuna ko NPP la fannaa la, aniŋ hani fo pati koteŋolu doolu. Ka a yitandi ali la ko Ousainou Darboe a maŋ ke moo ti meŋ ye UDP loo. Bari UDP loolaalu mu mennu ti, bii n lafita ŋa wo le kacaa ali ye, hani a maŋ ke ɲiŋ ti ko m be moolu toolu dii la, ka a fo ko ɲinnu le ye UDP loo, bari n si a fo ali ye UDP loota pati saba, wolu le ye UDP loo. Ɲiŋ tooloo hani i be jee, i maŋ siyaa baake, bari i fanaŋ daa be jee le. N si a fo Gambia patiyolu bee. Haa. Niŋ a maŋ ke DOI le ti, because DOI, wo mu Penku Jooju la patiyo moolu, wo le niŋ DOI moolu kafuta ɲoo ma, Moja Party. Wo Moja Party, wo le kafuta DOI ma. Moja wo m bee ye wolu loŋ ne. Wolu la fulaakoo bala, pistoloo, i ye wo le ke jee i la bandeeroo bala, komi UDP ye buludumbuloo ke ɲaamiŋ, Moja wo ye pistoloo le ke jee. Yoo, ɲiŋ Ousainou Darboe, Ousainou Darboe keta moo le ti, meŋ ye a loŋ ko a ye a la karaŋo ke dinkiraa meŋ to, n te wo bee fo noo la. Bari n si a fo i ye bankoo la constitutional law, a ka a karaŋ ne, a karaŋ ne, a ye constitutional karaŋ, a ka a safee fanaŋ. Yoo, a naata ke Mandinka diŋ foloo ti, meŋ keta lawyer ti Gambia Bar Association wo waatoo meŋ ye too soto. Janniŋ a ka naa ke wo ti, a foloota nuŋ dookuwo la Nigeria le foloo to. Nigeria la kiitii bundaa, lawyer Ousainou Darboe ye dookuwo ke jee le to foloo. Biriŋ a bota Nigeria, a naata Gambia, a naata dookuwo ke Gambia fanaŋ na luwaa la bundaa la, mansakundaa koto, Sir Dawda Kairaba Jawara la mansakundaa koto. Bari i naata naa kuwo doo samba naŋ kiitii buŋo to, na luwaa kuwo kono, meŋ maŋ ke tiliŋo kuwo ti, wo naata kuyaa Ousainou Darboe ye baake, a naata i foɲo ɲiŋ dookuwo la. A naata i foɲo mansakundaa la dookuwo la, a ye a fansuŋ branch loo, a be looyaayaa la, company jamaa le be Gambia, mennu ye a taa ka a ke i la looyaa ti. Ate le ka dookuwo ke wolu ye. A ka kodoo soto, a jamaa baa, kooridaalu be a bulu. M be jee wo le ɲaama, fo n naata n futata 1981. Ɲiŋ 1981, biriŋ n siita jee, because karte fawoo keta 77. Wo tumoo patiyo meŋ ye PPP patiyo batandi baake Gambia kono jaŋ, wo le mu NCP patiyo. Ate le a moo siyaata le komeŋ bii UDP moo be siyaariŋ ɲaameŋ. NCP fanaŋ moo siyaata wo le ɲaama. A ye Jawara batandi a la politikoo kono. NCP wo tumoo, a maŋ ke ɲiŋ ti ko presidential candidate komeŋ meŋ ka ke teŋ ka kartoo fayi presidentoo ye, hani. Wo tumoo kartoo ka fayi dipitewolu lelu ye, siiraŋolu. Ɲiŋ siiraŋolu mennu be Gambia bankoo kaŋ, niŋ meŋ ye siiraŋ jamaa soto dipitewolu la karoo la, wo le ka ke presidentoo ti. NCP naata i la dipitewo doo londi, meŋ keta Fooɲi Berefeti ward ɲiŋ ti. Wo dipitewo ɲiŋ, sorry, Wasaduŋ ward ɲiŋ, Fooɲi Wasaduŋ ward. Wo dipitewo ɲiŋ, i ka a fo le Kukoy Samba Saɲaŋ. Ɲiŋ Kukoy Samba Saɲaŋ 77 kartoo fayita, ate maŋ gaɲee. Yaara Kukoy tarata feeroo le dadaa la, puru a be Jawara la mansakundaa kudeetaa la ɲaameŋ, a be mansakundaa ɲiŋ boyindi la ɲaameŋ. Kukoy naata ɲiŋ feeroo le dadaa, waatoo a be sabatiriŋ Talindiŋ Kunjaŋ ne. A ye feeroolu fayi fo 1981, 77, sanji 3, sanji 4, naaninjaŋo, n si wo le fo 77, 78, 79, 80, naaninjaŋo 1981, a naata naa ɲiŋ kudeetaa ɲiŋ feeroo fayi. A ye kudeetaa ke, tiɲaaroo keta Gambia bankoo kaŋ, moolu faata. Ok, wo taymoo Bakar Dabo, wo le fanaŋ mu ambassadeuroo ti Gambia bankoo ye Senegal bankoo kaŋ. Ali ali tuloo loo, atolu dindiŋolu. Jamaa be jee, ali be wuuri la politikoo kono, ali ka kumoo doolu fo, ali maŋ a fahaamuyaa, ali maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Biriŋ wo keta waatoo meŋ na, kudeetaa wo moolu faata. Yoo, komeŋ ali ye politikoo loŋ, escrocyaa siifaa meŋ be politikoo kono, bii nte, biriŋ kunuŋ ne mu. Doolu wolu be jee, wolu be escrocyaa doroŋ ne la, aniŋ naafikiyaa, aniŋ ka a je ko doolu ye mantooroo soto. Bari wolu doolu, i maŋ naa tara banku kuu to, meŋ si ke bankoo la nafaa ti, i maŋ tara wo kuwo to. Saayiŋ bankoo tubaabu karandiŋolu, niŋ n ko bankoo tubaabu karandiŋolu bee te, bari doolu, mennu be ministirilu la wo, mennu mu permanent secretarylu ti wo, mennu mu directorlu ti wo, mennu ye a loŋ ko place baalu le be i bulu Gambia bankoo kaŋ. So, ntolu jamaa populationoo, n tarata ɲoo saba kaŋ, keloo niŋ fitinoo niŋ ɲoo bayindoo dammaa la. Ɲiŋ tubaabu karandiŋolu, wolu be Gambia la naafuloo suuɲaa la, i be Gambia naafuloo suuɲaa la biriŋ wo waatoo la, fo ka naa tokuŋ m be bii meŋ na teŋ. Yoo, biriŋ ɲiŋ kudeetaa ɲiŋ keta waatoo meŋ na, Bakar Dabo, wo le mu nuŋ ambassadeuroo ti Senegali bankoo kaŋ. Bakar Dabo naata feeroo bee fayi ka Senegalinkoolu niŋ Gambiyankoolu ka i buloo duŋ ɲoo bulu, puru i be Jawara samba noo la naŋ ɲaadii Gambia bankoo kaŋ. I naata kuwo bee ke, i ye Jawara samba naŋ Gambia bankoo kaŋ, kudeetaa feelita, Kukoy naata bori ka duŋ Guinée Bissau la wala ka taa. Yoo, biriŋ Kukoy taata wala Jawara dunta, bituŋ Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ ɲoo bayindoo niŋ ɲoo haasidiyaa kamma la, i kumaseeta ka taa saatewolu to taariŋ, santoo to saatewolu to. Nte hakiloo te a fo noo la saatee jumaa le mu, bari niŋ i ye mutaroo ke saatewolu meŋ to, niŋ keebaalu be jee, mennu ye ɲiŋ audio moyi, i be a fo la le ko tooɲaa le mu. I naata naa moolu muta daliili jumaa le kaŋ, biriŋ i ye Jawara kudeetaa, ɲiŋ ye i doŋ ne, kaari fanaŋ ye i doŋ ne, kudeetaa diyaata a ye le, woto a fanaŋ be laariŋ Kukoy Samba Saɲaŋ ne kaŋ. Yoo, Saa Dawuda fanaŋ, a niŋ a la moolu, i niŋ i la intelligence li ye a je ko Kuukoyi de, Sirifu Diba la dipitewo le mu, a ye meŋ londi puru karitewo ye fayi a ye. I ko wo to saayiŋ Sirifu Diba, NCP le ye coup d'État ke. Itolu ye a fo teŋ ko wo to NCP le ye coup d'État ke. I ye Sirifu Diba muta, i ye a bula kasoo la, i naata yaara bankoo kaŋ NCP nkoolu mennu ye i doŋ, i ye wolu fanaŋ nuŋ muta ka i samba naŋ Mile 2. Daanaka i ye moo meŋ samba naŋ Mile 2, niŋ n maŋ ɲina i ko kontiroo to a taata fo moo 900 ɲoŋ, wo meŋ siyaata wo ti. I ye wolu le muta bankoo bee kaŋ. Wolu doolu maŋ kidi fayi, i maŋ bo kidi fayi kalama, bari komiŋ daa la diyaamoo, aniŋ ka i doŋ, i ye wolu doolu samba wo le la. Ka a fo doroŋ i ye i doŋ ne, ka a fo i ye Jawara coup d'État, i ye wolu doolu samba wo le la. Doolu be jee, wolu daa la diyaamoo ka a fo kaari, i maŋ a je i ye Jawara coup d'État. A diyaata n ɲe le, i ye wolu doolu muta wo le la. Biriŋ wo keta waatoo meŋ na, wo tumoo Ousainou Darboe, a wo fondinkewo, a be dookuwo la Gambia Bar Association lawyer la kuuɲaa to, Sirifu Diba naata ate Ousainou Darboe le taa puru ka a ke lawyer ti. Ousainou too lafintoo baake puru lookaloolu, karambaloolu niŋ ntolu dindiŋolu bee, ŋa a moyi nuŋ ko lawyer Ousainou Darboe, lawyer Ousainou Darboe, a sunta Sirifu Diba la wo kiitiyolu la. A sunta Sirifu Diba la wo kiitiyolu la, ntolu fanaŋ ŋa lawyer Ousainou Darboe, jamaa baa Gambia, m bee ye a too meŋ wo waatoo la. So niŋ wo keta, wo tumoo, Sadio Barrow ɲolu ka naa, i ka a la kiitiyolu seyinkaŋ, a la kiitiyolu taata ɲaamiŋ, a la kuwolu taata ɲaamiŋ, ka a seyinkaŋ rajoo to, rajoolu maŋ siyaa, bari rajoolu be wo fo la waatoo meŋ na, moolu bee ka taa sako sibiti luŋ kibaaroo, moolu bee ka taa le ka taa sii rajoolu kunto, ka wolu lamoyi. Lawyer Ousainou Darboe, moo bee lawyer Ousainou Darboe. Ɲiŋ lawyer Ousainou Darboe ye a ke teŋ ne, fo a ye Sirifu Diba gaɲendi, biriŋ a ye Sirifu Diba gaɲendi, a naata daraja bankoo bee kaŋ, moo bee ko Ousainou ɲoŋ te, Ousainou Darboe ɲoŋ te. Ɲiŋ lawyer Ousainou Darboe, a maŋ naa daŋ Ousainou dammaa kanandoo la. Bari a naata taa kasoo buŋo la, a ye keebaa doolu tara jee, mennu ye a loŋ ko wolu ye i doŋ ne, a ye keebaa doolu tara jee, i ko wolu ye paasoo le dii kaari la, a ye keebaa doolu tara jee, i ko wolu kacaa keta wolu ɲaa la le, teŋ niŋ teŋ i ye kumoo bee dundi ɲoo kono, a bee politiki nambaroo doroŋ. Ousainou naata bula wo keebaalu jiŋ la kiitiyo nooma, a keta i bee la lawyer ti. A ye i bee firindi. Niŋ a ye meŋ firindi fanaŋ, niŋ i bota boloŋ kono le baŋ, paasoo te i bulu, Ousainou Darboe ka i kumandi a la kooridaa kono le, a ye paasoo sika, a ye a dii i maarii la. N ka ɲiŋ meŋ bee fo ali ye wo time, Ousainou maŋ i miira ɲiŋ na ko ate nene be loo la politikoo la le de. A ye ɲinnu ke a la kendeyaa kamma la, a la ke moo betoo ti, a niŋ a balalafaa moolu ye, a ye ɲiŋ ke wo daliiloo le kaŋ. Ousainou maŋ ke ɲiŋ ti ko, ka a fo komeŋ Adama Barrow be ɲiŋ meŋ na, niŋ i ye a je a ye meŋ so bii, politikoo le mu, because Adama Barrow tarata dookuwo la, a be a la maajuum, a ka jumaa le nene so maani bootoo la. Adama Barrow nene ka jumaa le so paasoo la. Bari Ousainou ye moolu so maani bootoolu la le, a ye moolu so paasoolu la, meŋ siyaata moo 200 ti, a nene buka i miira ɲiŋ na ka a fo ko n be politikoo le ke la, a buka wo doodoo miira. Biriŋ a ye ɲiŋ moolu bee firindi butuŋo, moo bee Gambia bankoo, Ousainou Darboe ɲoŋ te, Ousainou Darboe ɲoŋ te, Ousainou Darboe ɲoŋ te, Ousainou Darboe ɲoŋ te. M be jee wo le ɲaama, Saa Dawuda la mansakundaa bi taa kaŋ, tiɲaaroolu be ke kaŋ Saa Dawuda la mansakundaa kono. Moolu be moolu accuse la, mennu ye tiɲaaroolu ke, a be wolu kono, Seeku Saabali niŋ coopérative kendiŋo doo dunta ɲoo la, wo tumoo, ate le be looriŋ Sénégal la bundaa la. Yaa, wo kiitiyo fanaŋ naata diyaa, sometimes Mane. Mane, yaa. Ŋa n hakiloo tu wo fanaŋ na kiiti kuwo to, wo fanaŋ naata kaɲi Seeku ma. Wo tumoo Saa Dawuda banta kotenke, a ye Seeku Saabali la palaasoo kafu, a ye a ke Minister of Women Affairs, wo tumoo a be ɲiŋ palaasoo to. Fo a naata a bondi jee, a ye a ke vice president ti. Fo luŋ doo naata sii, I ko Gambiya bankoo, Jawara la mansakundaa kono, ko Gambiya bankoo, isansoo be jaŋ ne, tuloo be jaŋ ne, yaa, niŋ isansoo niŋ tuloo bee mu kiliŋ ne ti, gaasoo be jaŋ, koo fanaŋ be jaŋ. Kileeɲolu aniŋ ɲiŋ keɲe feŋolu. Saa Dawda la mansakundaa, i naata a fo ko, saayiŋ, nte ŋa isansoolu maa noo la, nte ŋa isansoolu siŋ noo la, fo ŋa taa lansinoo le joo international marketoo to. Pour ka a jiibee, Gambiya fanaŋ daa si bula noo bankoolu kono, tulu ɲiniŋo si ke noo daameŋ, pour tuloo si siŋ noo. Gambiya wulita wo le ɲaama, i taata Angleterre. Pour i ye a kumoo fo Angleterre ye, pour i si kodoo soto noo, pour i be registration ke noo la ɲaamiŋ. Angaleelu naata a fo i ye ko hani, Gambiya bii a la programoo bee ŋa a dii Amerika la. Daliili jumaa kaŋ ŋa a dii Amerika la? Because NASA programoo la silafatoo, foɲoolu bee la silafatoo, Ala ye a bendi Gambiya le fee. Yoo, foɲoolu la wo silafatoo meŋ Ala ye a bendi Gambiya fee, NASA fanaŋ i la programoo niŋ i wulita i la avion, niŋ a ye problemoo soto, Gambiya le mu. So, wo daliiloo le ye a tinna ŋa Gambiya la kuuɲaa bee dii Amerika la. Gambiyaŋolu naata wuli wo le ɲaama, i taata Amerika. Amerika la fonsoolu to, i ye kodoo bondi, i sonta, i ko Gambiya ye m be a ke la le. I ye funds bondi, i ko Gambiya ye ko funds ɲiŋ fele, m be a dii la ali la, bari ŋa kodi fula, ŋa wo le dii Gambiya la. Ɲiŋ kodi fuloo ɲiŋ, i keta ɲaamiŋ, n lafita le ŋa wo loŋ janniŋ ka kodi koteŋ dii. Saa Dawda Kairaba Jawara naata ɲininkaaroo ke Amerikaŋolu la. Wo kodi fuloolu mu kodi jumaalu le ti? I naata ɲiŋ yitandi Saa Dawda la ko Gambia Commercial and Development Bank aniŋ RDP, Gambia Rural Development Program, RDP. Because ɲiŋ RDP, wo lelu mu moolu ti mennu ye sene jooraŋolu dii senelaalu la, sareetoolu, faloolu, ninsoolu, i ka a fo a ye RDP, Rural Development Program, i la biroo baa tarata duŋ Jino, i la looriŋ nuŋ. Masiŋ jamaa samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. I ko Amerikaŋolu ye ko RDP de, ŋa wo dii senelaalu le la, wo juloo be senelaalu le la. I ko i ye saayiŋ Commercial and Development Bank. I ye wo fo Saa Dawda ye. Saa Dawda ko, ok, Commercial and Development Bank, m be wo kodoo joo la, tuma doo Gambia alifaalu aniŋ moo jamaalu, hakkilimaalu ye a loŋ ne mintoo le mu Commercial and Development Bank. Alhaji Musa Njai le dimmaa be wo to nuŋ. Ɲaatonkayaa la. Wo tarata Basse, a tarata dinkiraa jamaa pour ka moolu maakoyi, ka moolu sembentuyaa. Saa Dawda naata wo le la mansakonko mitiŋo to, a loota ka kumoo sutuyandi. A ko juloo ye joo. A ko moolu mennu ye juloo taa Commercial and Development Bank, ali ye juloolu joo. A ko nte faŋo, Ba Sadi Jawara, juloolu mennu be a la, ŋa i joo. Moo koteŋolu mennu be nte la fannaa la, juloolu be mennu la, ŋa i joo. Woto saayiŋ m be ali ɲininkaa la, Gambiyankoolu, furewolu ye juloo joo daameŋ, sako na ko kendoolu. A ko niŋ wo fanaŋ bee bota jee ka kumoo sutuyandi doroŋ, a ko nte faŋo ŋa m foɲe le, a ye wo fo mansakonko le mitiŋo to. Wo luŋ Bakary Dabo be jee, fenke ye a tentu ka a jayi, Saabijinkoolu la depitewo, maa ɲimaŋ sata Sane le mu baŋ. Wo ye a tentu, wo ye a jayi, ka a fo i la keebaayaŋo kaŋ, niŋ i naata i futata tembe to bii, i ko i be foɲo la, wo diyaata Gambia diŋolu ye, m be i tentu la, m be i jayi. Ali de ye wo fo, i maŋ wo ke, bituŋ i naata gurupolu dadaa ka taa Gambia alimaamoolu kumandi, komi i ka ɲinnu meŋ ke Gambia Islamic Supreme Council la teŋ. I fanaŋ taata i ye wo lelu ke, i ye alimaamoolu kumandi, i ko i ye kuruwolu saŋ, i naata ko i ye naa Jawara maanene, a kana i foɲo. Wo luŋ ntolu la Yaya Siise ɲolu doolu wo mitiŋ dulaa to, wolu ka kumboo le. I be a fo la Gambia Jawarantaŋo. Wo mu masiiboo le ti. Bayiri i doolu be jee i ye tiɲaaroo le ke, moolu maŋ i la kotoo loŋ. Muŋ ne mu i la daliiloo ti? Bakary Bunja Dabo, wo luŋ ne mu fanaŋ, wo fanaŋ a ye tenturoo niŋ jayiroo dii Jawara la, Dumbuta Jalaŋo. Yoo, moolu naata kuwolu ɲiŋ sobi ko woluŋ woluŋ, a si ke noo niŋ Jawara ye foɲo mansayaa la, a be a dii la Bakari Dabo le la. Bari Jawara naata naa, a fo i ye m bi taa liifoo la. Bari janniŋ n ka bo naŋ ɲiŋ liifu dulaa to, ali ye feeroo fayi, ali ye moo tomboŋ meŋ be ke la bankoo ɲaato peresidaŋo ti, nte si ke PPP la peresidaŋo ti, n niŋ ali si continuer ɲoo fee ka a domandiŋ domandiŋ. Waatoo le i naata kafu jamaalu loo Gambiya la mansakundaa kono, i ka a fo doolu ye Samakuŋ kafoo, i ka a fo doolu ye Kyali Feɲe kafoolu, i ye kafoo siyo bee laa. Wo waatoo le mu, Seeku Sabali ko nte le mu vice president ti, n lafita le. Bakari Bunja Dabo ko, jikiriŋ finance, wo fanaŋ ko n lafita. Wo tumaa ye a tara i ye Lamini Kiti Jabaŋ, i ye wo le ke PPP la ɲaatonkoo ti nuŋ, wo fanaŋ ko ate fanaŋ lafita le. Saayiŋ lafilaa siyaata PPP faŋo kono, meŋ naata porobuleemoo fee. N tarata wolu la ɲoo saboo be keriŋ, i ye kari saba fo kari naani ke, dookuu buka ke Gambiya la mansakundaa kono, ɲiŋ kuwo doroŋ ne ɲoo saboo be keriŋ. Wo tumoo moo da Kiyaa Jimbaŋo la, niŋ n naata n na keebaalu be jee, niŋ n be siiriŋ i be kacaa la, ɲiŋ doroŋ, ɲiŋ kumoo doroŋ ne ka fo. Wo tumoo le mu, that was, wo keta around 1993 maafaŋ ne ti, ka duŋ 94 kono. 94 kono, ɲiŋ maakaŋolu le tarata keriŋ. Ok, Yaya Jammeh ɲolu ye kidoo sika, i ye coup d'État ke bankoo la. I ye bankoo coup d'État, biriŋ Yaya Jammeh ye bankoo coup d'État, a naata a fo ko, ŋa ɲiŋ political partiyolu bee ban. Political party ti taa Gambia la constitution o, ŋa a ban, m be constitution kutoolu dedaa la. Ŋa political partiyolu fanaŋ bee ban. Wo tumoo le mu, moolu naata kafu ɲoo ma. Ali ye a loŋ 1981 niŋ 1994 teema, sanji 10 niŋ koo le be wo to. Wo tumoo le mu NCP, PPP, wolu naata kafu ɲoo ma, aniŋ fenke Jippo, Hassan Musa la patiyo moo doolu, wolu naata kafu ɲoo ma, i ye patiyo loo. I ye patiyo jumaa le loo? Wo le keta UDP patiyo ti. I ko ɲiŋ patiyo ŋa a toolaa UDP le. I naata sii kacaa to, i ko, ɲiŋ UDP patiyo duŋ, saayiŋ m be jumaa le ke la ɲiŋ UDP patiyo la ɲaatonkoo ti? I ye a loŋ Jawara la mansakundaa kono, ɲoo saboolu tarata wo to, Yaya Siise ɲolu, wolu bee tarata ɲoo saboo kono le, Lamini Kiti Jabaŋ ɲolu, Seeku Sabali ɲolu, Bakari Bunja Dabo ɲolu, wolu bee tarata ɲoo saboo kono. Biriŋ coup d'État fanaŋ keta, soojaroolu lafita Bakari Bunja Dabo fanaŋ muta la, wo borita. Woto saayiŋ Gambiya diŋolu kafuta ɲoo ma, i ye UDP patiyo loo, i ko m be jumaa le ke la ɲiŋ UDP patiyo ɲaatonkoo ti saayiŋ? Moolu ye i miira ɲiŋ ne la santoo tonkoo la niŋ mu, i ko n ko, Sirifu Diba la wo looyaa, Usenu Daabo, looyaa Usenu Daabo, moo kende baa le mu ɲiŋ ti de. Niŋ ŋa ɲiŋ Usenu Daabo tambindi n na bankoo ɲaato, ŋa ɲiŋ ke peresidaŋo ti, a be beteyaa la, biko niŋ moo murandi ye suuɲaaroo ke, a be i muta la, anduŋ looyaa le mu, a be i maarii kiitindi la le. Gambiyankoolu bee ko tooɲaa le mu, tooɲaa le mu, ali ŋa Usenu Daabo ke jee. UDP nkoolu ko tooɲaa le mu, ali ŋa Usenu Daabo ke jee. Yoo, woto wo le ye a tinna Usenu Daabo UDP ɲaatonkayaa buka a dii moo la, a te a dii la moo la fanaŋ. UDP, a maŋ ke ko Usenu Daabo le ye UDP loo, a ɲaatonkoo mu a ti, i ye patiyo meŋ loo a ɲaatonkoo mu wo ti, i ka moo koteŋ tomboŋ wo le la. Bari UDP, Usenu Daabo, Gambiya bee le taa mu. Gambiya bee le taa mu UDP ti. Gambiyankoolu le be ɲaatonkoo tomboŋ noo la, i ye a londi UDP. Barrow maŋ ɲiŋ ne fahaamu noo, a la understanding maŋ futa ɲiŋ ne to. Atelu moo jamaa baa fanaŋ be NPP kono, aniŋ parti koteŋolu mennu ye a loŋ ka UDP against, i maŋ ɲiŋ ne fahaamuyaa, i maŋ a loŋ noo ɲiŋ ne be UDP kono, Useni maŋ a faŋ ke, Useni maŋ UDP loo, ka a fo nte le ye UDP patiyo loo, i ye UDP patiyo le loo, Gambiya diŋolu le ye UDP patiyo loo, i ye Useni Daabo tomboŋ. Wo waatoo faŋo Useni faŋo maŋ tara Gambiya, Useni taata Olympic jiibewo la. Ŋa a miira ali faŋolu ye a moyi le, biriŋ a naata, a ko a be taa saroo dii la a la moolu la, a ko a futata Jarasoo ma, a be esansoo ke la a la motoo kono, keebaa doo loota, a ko a ye ite le musoo ɲiŋ daabata, a ko a ye i kana moolu jamfaa de. Because i maŋ a je, a ko wo tumoo, ate ka taa saroo le dii a la wuluulaalu la ka a yitandi ko Gambiyankoolu ko ŋa loo i la patiyee ɲaatiliŋo la puru i ye karitewo fayi n ɲe, ŋa ke peresidaŋo ti, a ka taa wo le fo a la moolu ye Dooboo aniŋ Bansaŋ ɲoolu to. Jarra Soma be esansoo taa la, a ko keebaa booraa baa tiyee doo loota, a ko a ye ko, ite le musoo ɲiŋ daabata, a ko a ye i kana moolu jamfaa de. Yoo, ɲiŋ ne ye a tinna, Adama Barrow, ite maŋ bo kuwolu kalama, ka a fo ko n ko Hussein ye UDP ɲaatonkayaa, aniŋ alitolu moo kalantaŋolu mennu ye a loŋ ko ali be kodi ɲinoo la, ali be bulariŋ UDP nooma, ali ka ali ye a miira UDP ɲaatonkayaa ka dii wo le ɲaama. UDP ɲaatonkayaa, Hussein te a dii noo la moo la. UDP diŋolu lelu be sii la i la congress la, i ye ɲaatonkoo tomboŋ, fo niŋ i ko Hussein ye ko, niŋ i be denta le, ŋa n na ɲaatonkoo tomboŋ, bari UDP ɲaatonka tomboŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko, ka a fo i ye i faŋ fudu fudundi jana, wo ite le mu moo baa ti, wo ite le mu Yankuba la Daaboo ti, wo ite le mu Taalibe Bensuda ti, wo ite le mu Rohey Malick Lowe ti. Haa, UDP nkoolu ye karitewo fayi, ŋa i bula palaasoo beŋ, wo kamma la i ye naa muru naŋ i ko i ye ntolu la UDP ɲaatonkayaa taa, a buka ke teŋ. UDP, alifaalu lelu be Gambiya bankoo tonkoŋ naanoo muumeo bee, biriŋ a Suruwaa la, a Mandinka la, a Sarakulle la, a Joolaa la, a Seereeri la, a Manjaaku la, a Fula la, ɲinnu le mu moolu ti mennu ye UDP la ɲaatonkoolu tomboŋ. Anduŋ ɲinnu le fanaŋ be ke la moolu ti mennu be UDP la ɲaatonkoo tomboŋ na. Mandinkalaa dammaa te UDP la ɲaatonkoo tomboŋ noo la. Suruwaalaa dammaa te UDP la ɲaatonkoo tomboŋ noo la. Sarakulelaa dammaa te UDP la ɲaatonkoo tomboŋ noo la. Fulalaa dammaa te UDP la ɲaatonkoo tomboŋ noo la. Gambiya sii wo sii be jee, sii kiliŋ te Gambiya meŋ si UDP la ɲaatonkoo, because UDP mu Gambiya bee le taa ti. I ka ali filindi, ali filindi, i ka ali filindi, i ka a fo ali ye ko Hussein Dabo le taa mu UDP ti. Hussein Dabo taa nte UDP ti. Woto n si UDP fo ali ye, muŋ ne mu UDP ti bii. Moo wo moo i be Gambiya bankoo kaŋ, bankoo la ɲaatotaa, aniŋ banku diŋolu la kayiroo, aniŋ banku diŋolu la nafaa, aniŋ meŋ si beteyaa bankoo to, moo wo moo be wo ko, wo lelu mu UDP nkoolu ti. Moolu mennu be wo ko, wo lelu mu UDP nkoolu ti. Bari ɲiŋ agency meŋ be keeriŋ biriŋ kunuŋ, ɲiŋ moolu mennu be jee teŋ, i be tiɲaaroo la, ɲinnu meeta a kata kaŋ ne de. Biriŋ Jawara tiloo, ɲinnu le be jee i be tiɲaaroo la. I ye i diŋolu karandi n na bankoo la naafuloo la, bari i maŋ i diŋolu je, i taata i naata i keta moo kasaaraliŋolu ti. I diŋolu, doolu diŋolu keta dorooku minnaalu ti, doolu diŋolu biriŋ wolu taata duniyaa kono, wolu tuta jee, wolu maŋ muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ koteke. Anduŋ hani kabi ɲaa be ate ɲiŋ mansakundaa kiliŋolu la, tooroo niŋ tilimbaliyaa, naafuloo, n na bankoo naafuloo, i be a bii la, i ye juloo duŋ Gambiya diŋolu kunna, i ye kasaaraloo duŋ Gambiya diŋolu kunna, n na lopitaanoolu i ye i buloo bo bee koto, n na dinkiraalu mennu ye a loŋ ko n na dookuu bundaalu lelu mu, mennu bee be ɲiiɲaariŋ nuŋ, i ye i buloo bo bee koto, i maŋ tara siiriŋ feŋ na, fo ka ɲuŋ Gambiya la kodoo la, fo ka Gambiya la kodoo sika, ka Gambiya diŋolu bula mantooroo kono, ka Gambiya diŋolu bula tiɲaaroo kono. Bituŋ wo ye a tinna doolu maŋ fahaamuyaaroo soto, wolu be bula le i nooma, niŋ feŋ keta i be a fo la kaari le mu kayiramoo ti, kaari le mu ɲiŋ ti, kaari le be teŋ, puru a ka ali kodoo dii la. I maŋ i dammaa le moyi, i be ɲoo la, i be dundiŋ ɲoo la. I ka a fo m be bo la ɲiŋ patiyo to le, because a maŋ n nafaa kodi la. M be bo la NPP le, NPP ye n dooyandi le, m maŋ n faŋ je. Biriŋ peresidaŋo gaɲeeta, ntolu maŋ moo je, because muŋ daliili ye wo saabu, wo le naŋ ntolu UDP nkoolu biriŋ i ye Hussein Dabo muta, kamfaa keta Gambiya bankoo muumeo bee kaŋ, n naata Adama Barrow tambindi, ŋa karitewo fayi a ye, ka a kaɲandi Gambiya, Adama naata ke moolu ye fisiriwalle tambaa walle wo ti. A ɲoŋolu fanaŋ bulata nuŋ. Aniŋ mennu kaaɲanta fisiriwalleyaa la. Aniŋ bee ye a moyi le, Adama ye a fo Sukuta media to, a ko Fabakary Tombong Jatta aniŋ Sidi Njie. Wolu le naata niŋ ko mu, i ko a ye ko UDP nkoolu jamfaa, wo le Gambiya diŋolu jamfaa, Gambiya moolu jamfaa, i niŋ ntolu ye taa Ntolu maŋ tara feŋ na, suuɲaaroo, tiɲaaroo, nambaroo, ntolu niŋ Yaya Jammeh wolu la, wo le ye a tinna a keta millionnaire ti. Yoo, saayiŋ n lafita ŋa wo siloolu le yitandi i fanaŋ na, i si a je i be ke la millionnaire ti ɲaamiŋ. I be ke la Gambia diŋolu la kartoo suuɲaa la ɲaamiŋ. I be i faŋ forcer noo la ɲaadii ka ke semboo to. Aniŋ niŋ a diyaata i be kumoo, bari Adama wo maŋ a noo, because ate ka a bee le yitandi moolu la. Woto Gambia diŋolu, ali ŋa feeroo fayi, saayiŋ n futata tembe le to, n ɲaŋ na n faŋ je la le, n ɲaŋ na a loŋ na le muŋ ne be keeriŋ, duniyaa moolu be taa kaŋ. Woto ali n fanaŋ ŋa siloo muta ŋa taa, n kana a ke komeŋ ko yeedoo ti. Yeedoo mu muŋ ne ti Mandinka kaŋo to? Ka i bulukondiŋo coodi le ka a fo, ate wo, ate wo. Wo le mu yeedoo ti. Tilibonkoolu ko ka ke yeekuu fula ye. Ka ke jeekuŋ fula ti. Bii be teŋ, saamee be teŋ. Alamaa Ala ye m bee kiisaama. Yoo, niŋ n futata jaŋ, bii sibitiluŋo ɲiŋ ne mu n na kacaa ti, ŋa meŋ yitandi Gambia diŋolu la, dindiŋolu mennu doolu ka loo, doolu be a fo la Hussein bota Sierra Leone, Hussein mu temenee le ti, Hussein mu fenkoo le ti, a baa mu temenee le ti, a maŋ bo jaŋ, wolu doolu te kuu kalama, wolu maŋ Gambia kuwolu loŋ, wolu maŋ a loŋ muŋ ne mu Gambia ti. Wolu doolu ye i faŋ je politikoo kono ɲiŋ Adama Barrow kuwolu la. Hani Yaya Jammeh time wolu maŋ tara politikoo kono. So woto niŋ a be teŋ, moo ye hakiloo tu, ŋa a loŋ m be bankoo samba la ɲaamiŋ, ŋa a loŋ m be kuwolu taamandi la ɲaamiŋ, moo kana a ke curumpeŋ foodewo ti, wo moo kana a ke pankaŋ foodewo ti. Niŋ ali futata jaŋ, niŋ ali baadiŋmaa Lamin Kassama ka bo Jarra Tooɲaa Taba. M baadiŋ, a baraka, m bee le ye a moyi i ye miŋ fo. Ousseynou a maŋ kutoo, i ye feŋ wo feŋ fo, beteyaa to jee, feŋ ne tu jee, i ɲanta miŋ fo la i maŋ a fo. Kata kuwo a ye miŋ ke bankoo diŋolu ye, i ye a fo ɲaa wo ɲaa, i ye feŋ ne tu jee, i ɲanta ka miŋ fo i maŋ a fo. Walla i ɲinata miŋ. Sacrifices a ye miŋ ke ɲiŋ bankoo la. Ka bondi a semboo to leŋ, ka naa a la naafuloo to. Aniŋ fanaŋ a la londoo a ye miŋ laa ɲiŋ bankoo diŋolu ye. Ka faasaaroo ke bankoo diŋolu la, ka deemaaroo ke ɲiŋ bankoo diŋolu la, ka loo ɲiŋ bankoo diŋolu ye, ka taa katu kuwolu ke muŋ be a tinna ɲiŋ bankoo be a faŋ soto la sanji 28. M be Ousseynou tentu la ka a jayi, m be duwaa la a ye, a niŋ a la dimbaayaalu, fo Ala si i so sii jaŋ baa aniŋ jaata kendeyaa baa. Ala si n na duwaalu bee jaabi. Fo Ala ye Gambia la ɲaatonkayaa duŋ Alhaji Ousainou Numukunda Darboe bulu, anduŋ n jikita ko wo be ke la. M be i fanaŋ tentu la ka i jayi. Aniŋ moolu muŋ lafita Ousseynou la, anduŋ i maŋ lafi a la feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Ala niŋ a la kiilaa dammaa ti. M be i bee kiliŋ kiliŋ kontoŋ na ka i tentu ka i jayi. Ali be duniyaa fannaa muumee bee la. Yoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Pamani, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.